Captain. Ndim-detective lana. Captain, ndilapha emfuleni ngoku ndizodibana nabantwana. Ndiye ndabafumana Captain, ndiye ndabafumana. Yazi Captain, ndinento endingayiqondiyo. Andiyazi why wonke umuntu phaa kwesa station emoyika uNomvuyo. uNomvuyo ngumntu uyafana nathi sonke. Akekho umuntu untouchable. Manibulele nje bale case uyinike mina. Ngizawenza sure uba nibuya naye ephila. I want to prove wonke umuntu uba akekho umuntu untouchable. Naba bantwana naba besisa. Captain. Ithini bawo ithini uyabona. Ngithethe mfana. Andizuthetha mthengwa thethwana. Yebo. Ntombi. Andizuthetha, thetha fondini. Andinguwe umuntu ofuna uthetha, thetha fondini. Hey, analo ixesha lale mfithi niyenzayo mina. So ngicela umuntu oyi-1 athethe. Yabona mina ngixelele yeke mthembu. Abantwana babaleka bazimela phaa. And then xa begqibozimela phaa abantwana sababhaqa. Namabhaqa bese nabathini kaloku? Nababhaqa nabathatha nabagodusa Usujonga fondini. Yabo ntombi nithethile khawuthethe into nonzima uvula umlomo. Hayi ntombi. Utshela ntoni wena? Anzelanga kumamela nina lento enyenzayo. Lasisi wafowunela. Utathera wamxelela uba akasafuni into edibanisa nabantwana, akazusibhatala nosibhatala, so yaphelela apha into. So abantwana nibazi babaphi? Asibazi babaleka phaa. So ke ngoku if ever ndinganicela uba nitestify against usisi Nomvuyo ningavuma? Yazi usisi Nomvuyo. Ukhohlakele mama. No, it's fine. I-police department izandifaka under i-police custody. Ntoni le? Okay, so i-police custody ne it's whereby nithathwa nina i-department yamapolisa ihambe yonifaka apho nizaba safe khona until yena ade abanjwe i-case ivalwe and then ikhutshwe ke. So le case custody uqinisekile uba usisi Nomvuyo akwenzi ukwazi isifuma. Soze akwazi ukunifumana. Usisi Nomvuyo. So ndinganifaka ke ngokuba nizawutestify. Wayibo. Uyamva nje. Hayi sifake sisakhonqa. Intoni ngoku? Ufike njani? Niyazi kan hlala phansi. Ufike njani ubani phi? Neziswa
Mamela man. Nguwe umuntu ongandinceda kule nto. Ndicela undincede. Oh hayi khawume man uthi usubundikhumbuza ezo zinto, ndiyazazi zonke izinto ezenzekileyo. So ndiyacela unganikhumbuzi. No, into bendizayicela bendiza kubuza into yoba ingaba unayo nendawo yohlala for mna just nje ukwethutyana. Neziswa? Hello? Hello? Hello, Bishop. Hey. Into eyenzekayo manje ndiye ndahlala phantsi. Ndayicinga yonke lento eyenzekileyo. Ndafumanisa uba no man andinawukwazi uqhubeka ngesisikhundla sam. Into bendizayicela kuwe kukuba ukhangele umuntu onothatha esi sikhundla sam phaa kulaa branch yam, angene kule ndawo yam. Because no andinawukwazi mna tu after yonke lento yenzekileyo. Enye into nabantu kaloku bazawube bendijongile bethetha, uyayiqonda? Okay ke Bishop, ndiyavuya ke. Ndiyavuya kuni-understandile. Inkosi. Zuko, I'm not sure noba usasebenzisa le number na. Kodwa ke if usasebenzisa yona, ndiyakucela man uyimamele le message ndiza kushela yona. Ndilapha kuGatyana. Kodwa ke ndizawuhamba ndibuyele endlini ngoku. Hey, ngendlela endingekho right ngayo. Oko namhlanje ndidrayiva phofu. Andizazi nalapho ndiyakhona. Ndiyahamba qha. And bendinala themba manje ngathi ndizawudibana nomuntu ozawuthi anganceda kwezi ngxaki zam ndikuzo. Kodwa ke andidibenanga naye. Anyway bendingazoyifostela ke into yenzeke. Xa ndiphuma apha ke ngoku ndizawuphuma ndiye endlini. Hey, ulife unzima. Hayi unzima. I just hope you're right man when apho khoyo yazi. Yeah.
kaloku. Yo ngcono wena hayi mina tata ungiphethe kabi hayi. Oko mina funeka ndikhuphe ingoma ngisezidilisi sediphini kodwa laa ntwana yasekhaya isoloku ihleli endlini akayithumi yona. Yo hayi mani Melusi ndivini no mani khona into esilandelayo uyayibona amani Come, yinto akuthetha. Ndikhangela intombi emnyama engaka emfutshane. Kha niyibona? ntombi futshane emnyama. Ewe, intombi yalapha kotshatshu. Kuthiwa intombi yakwaZulu. Siyalazi usapho lakwaZulu. Bani uthetha ngaye? Intombi yakwaZulu. Cingani ngayo amantombazana akwaZulu. Hayi sisi hayi nobulahlekile. Ndiqinisekile uba niyabazi eli swapho. Ngoku ke ndifuna intombi yakwaZulu. Cinga onke amantombi akwaZulu emfutshane emnyama. Hayi sisi andibazi abantwana amantombi akwaZulu. Intombi emnyama leyo andiyazi. Hayi asiyazi Siyaxolisa. siyaxolisa. Asazi. Asitokwazi ukunceda. Sicela niphinde nicinge intombi yakwaZulu emnyama idumile kakhulu kule la. Malusi lo sisi akaxeli nonqaba. Uthetha ngononqaba? Ndifuna yena kanye nicininiseni kuyo. That's why. Hayi, ngeke. Nonqaba unotshe sisi angeke ngincede ma soze. Ukuba nindisi kuyo niyazi uba le nto yenzeka apha kotshatshu yenziwe ngobhungane izawuphinde yenzeke ke. Uyazi njani leyo? Ndifuna unonqaba bhuti niyandisa kuyo kanye yonke le nto qala ngayo. Melusi senze njani? Kanitsho nina idatha yenu ithini kanye kuyo yonke le nto? Nathengwa ngamalini bona nathengwa? Thina sesithenjiswe 100 rand. Hawu. Ngenini abantwana sabagcina imini eziyi-4 400 imali yethu. Yamonco kangakanani? So nina niriske impilo zenu for 400 rand cha zininzi izinto ebeninozenza apha elifini. Ningahamba niyoncedisa apha kwezi ndawo ezidinga uncedo like understand uba how come banithatha impilo zenu ezifake kolubishi enofake kulo. Phofu niyayiqonda uba njengoba ndihleli kanje sihleli sonke apha I have every right yoba ndinivalele nibanjwe. But no one ndizuyenza loo nto. Why? Because mna ndingumntu so ndiya-understand iingxaki zabanye abantu. Nantso into ezawenzeka ne ndizaniyeka nihambe. Just because ndiyaniyeka nihambe loo nto ayithetha uba niphumile emgibeni. Iinamba zenu ndinazo apha encwadini. So each and every time ndifowuna ndifuna umntu ngamnye ayiphendule ifowuni yakhe because once mntanam kayi-1 nje ndifumana i-voice mail or anything you're all going down. Sivena ndithi isithende masijonge ngapha enzwane yazi andibhilive uba ndiwuriska kanjena umsebenzi wam ngenxa yabantwana because yabona lena into ye-human trafficking yeyona nto ebuhlungu eyenzekayo ngoku. Xa sekufakwa nabantwana abangako uba bathathe kwa aba bebekhula nabo, heyi andiyazi tu. Kodwa ke yonke i-information ndinayo ngolomvulo. Okay. Ndinayo yonke into endiyidingayo ngayo qha into embile uba ndizawuya elivini kwezi ntsuku ezizayo. Kodwa ndizawubuya, hayi ndizawubuya and ukubuya kwam akukho apha ezawubalekela khona ndizamkhangela ndimfumane noba ndimfumene phantsi kwesihlangu nakakade. Okay. Kodwa yena uyabanjwa, ndikuthembisa nje leyo. Bekumnandi ukuba nawe tatamani. Kulungile. Phinde nikubone Benkosi ngelinye bami. ixesha. Enkosi kakhulu. Enkosi wami. Enkosi.